Малтанхи фельдшерский пункт пирӗн кивӗ пулнӑ. Вӑл 1975 ҫулхи постройкӑра. Унта ӑшах марччӗ, ҫавӑнпа та пире ҫӗнӗ фельдшерский пункт тума йышӑнчӗҫ. Ку ҫӗнӗ фельдшерский пунктра питӗ ӑшӑ, таса, илемлӗ. Фельдшерский пунктра эпир ачасене йышӑнатпӑр, пенсионерсене, ӗҫлекен ҫынсене йышӑнатпӑр. Чӑнах та, пирӗн паян Чӑваш Республикинче 511 фельдшерско-акушерский пунктран 46-шӗ кӑна пӗрремӗш интернетпа тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне нумайӑшӗ кивелнӗ тесен те юрать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен Чӑваш Республикинче виҫӗ шайлӑ сывлӑх пулӑшӑвӗ халӑха ҫитерес тесе ӗҫе йӗркеленӗ май ҫак фельдшерско-акушерский пунктсене те ҫӗнӗрен туса пырса тата киввисене ҫӗнӗлетес ӗҫе туса пыратпӑр. Вот кӑҫал ултӑ ФАП ҫӗнӗрен тума палӑртнӑ пулнӑ пулсассӑн эпир тӑхӑр ФАП тӑватпӑр. Мӗншӗн ҫавӑн пек май килчӗ? Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫе йӗркеленӗ май пирӗн укҫа пӑртак перекетлеме май килчӗ. Ҫак перекетленӗ укҫаран тепӗр виҫӗ ФАП тума май пулать. Калас пулать, Канаш районӗнче виҫӗ ФАП малтан палӑртса хунӑ пулсан, ҫак перекетлӗ укҫаран тепӗр ФАПне те Канаш районӗнче тӑвӑпӑр.